Kada baka pogleda u Anđeline sise, ja ću, brate, popiti jednu čašicu rakije. Za bakino gledanju sise. Ne znam gdje se nalazim, majke mi, a ne znam... Vidiš, ide. Lokam ja to... Otkad to radiš? Eto vidi to, hvala Bogu, vidi šta sam porušio. Samo moram obaviti mašinu, jednu po jednu. Pa radi, vidiš. A dobro ide posao. A kablo, šta da sjećeš to kablo? Ma smeta mi, ne znam zašto je ovo kablo. Ne smijem, nisam pitao šefa Toma zašto služi ovo kablo, pa sam stavio ovako u džepove da mi ne smeta. Prošio si me, mamicu ti jebem, seljačku. I nataknem te na kurac. The telephone's ringing. Can someone get that, please? Okay. Hello, hello. Jebat ću ti majku majčinu! Marš, Dikilena, marš! Jebat ću ti majku, znam da živiš, jebat ću ti majku pičku. And all the people say, you can't wake up, this is not a dream.